Street, street, Vox Pops. We, imagine bado tuko Ntulele. Eton ake kitii Ntulele. Najo alotu Ntulele, ala, tunaona Kurutu hapa anaendesha pikipiki karibu anaanguka. Neeku kingira atii side shows e Vox Pops Ntulele. Naa ore oltung'ani laewuo atum tene laa maiteki ninye nanu ajo katum, na huyu jamaa ako na talent. One of the most talented young men in Eastern Central Africa. Naa keji oloing'oni, ore tenkutuk oongeresa naa keji the bull. Ekiyiolou enaa kaji enotie ina arna oloing'ok tenaa koloing'oni doi ninye kuret ashu kolopi. Ndugu yangu karibu. Mambo? Ah, I'm so grateful eh. Jio dii iyata wasiwasi? Eh, kaata wasiwasi amu mee enkop ang ena. Eh. Naa ore ng'ole teipa naning eji najo aining taarifa nejo etagoro oltung'ani obo koon tontulele ninepuni olmurrani etiika koon te mabati atagoro koon. Ai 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 ai. Neeku kajo pee paasio magoro ake nagor koon tontulele. Kumbe inde kang'ae dii ele oitii neyiolo life? Bull ele. The bull mwenyewe. Ama doi the bull, kai dii ing'ua the bull? Eng'as aaku ore the bull naa keji headmaster of the young generation. Kai dii ninepu nemeeta dii enkop ang ena. Ore ene wueji naa shughuli za kibiashara ayewuo. Umekuja shughuli za? Eh, ore oshi supu naa namelok oleng naa tontulele etumi. Nakwatu all the way from Wasong'iro. Mpaka Ntulele. Alotu aok supu e kumi tenewueji tontulele. Wonderful. Kole amaa dii ele kaputi kai dii iko? Ore ele kaputi naa ore iyie eninko amu eng'eni dii opuo naa eng'eni otoni tasioki interview amu lelo olopeny orkaputi naa kajo kengut ninye apa endeng'oi amu etejo aagira ake aitext ajoki shomo eng'uei pee mikintoki enkolong pee mejo orkaputi. Neeku ekisioki interview amu olee king'ua orkaputi paishooyo amu adolta olopeny ekurukurie oltukutuk pee orkaputi lenye. Keng'ae eji bull naa kai intayunye ina arna? Ore the bull naa young ma talented man. Eh, ore ena arna naji the bull naa ore extraction enye naa kegut oleng amu back in 2021 kitii apa siasa ena toki najo Narok University Students Association. Neeku ore apa nanu peeponu ilewa enkop nagira aisumare naa accommodate ilewa layiolo olemayiolo, lagira ainosaki siasa olemagira, wenye naunga mkono na wenye siwaungi. So I'm that accommodative man. Nejo apa kulo lewa oyiolo oloing'oni tadii ele lee. Neeku ore dii ena arna naji oloing'oni ore pijo apik English naa keji bull. That's the Neeku extraction of the name. inewueji apa ing'ua enkoing'oni. Yes. Kai amaa bull kanyoo oshi ees ninye bull naa kanu interua ai create content? Eh, ore bull naa enkerai e university, a third year student. Yes. Mount Kenya University, eh, pursuing a degree in information technology. Eh, naa ore comedy neme course nataasa. Eh, yeah, it's just Talent. a gift, yeah, talent ake duo naishoo Enkai. Yeah. Wonderful. Amaa saai enaa ninterua aas comedy, Yes. kanyoo kinteng'ena iyie comedy enaa ninteru? Eh, ore comedy naa ore entoki naiteng'ena naa ore entoki nira passionate. Ore comedy naa enkishooroto tolaitoriani. Ore ake piining ajo ketii atua iyie, just do it. Taasa akeyie. Taasa akeyie iyie. Nimias pee impress oltung'ani. Ore olotishipakine sawa, ore oloito sawa, you just do what you feel you to doing. Yeah. Kaji dii oshi kanu interua iyie ena siai e content creation anaa comedy? Eh, ore content creation as just as I have told you earlier, eh, it is natural. Kake itu aikata aya time I record until one of my role. Do you know who is my role model? I don't know. Can I surprise you? Surprise me. Imagine you are my role model. Me? Yes. Come on. Najua hujaijua unaweza eh, empower talents. Oh my Do goodness. you know that? Eh, that feeling. Eh? Ati who is your role model? I have atejo dii neyiolo life. Wow. Yeah. Yes. Wow. Yes. So what happened? Wow. Thank you. I have that. Why surprise me live in interview? Ni hivyo bro. I just wanted to tell you that. Yeah. Imagine ore nanu pa atiakaki natural apa comedy ai kake itu aikata etiu anoto ina courage narekodi until ukaniambia bro you are talented go for it. I did my first ninio first video. Kajo todua oshi video naitrenda oleng agira enkerai ajoki eh, babe arashu ore ena sheti irpapit. Osalaba. Osalaba babe tashetaki dii kenya. Yiolo ena siai e sukuul ajo mazee mzoto. Lele iyie orcomrade uko na salasa yako mbao alafu mama akwambia nataka kusukwa. Nimiata iyie inakata nyoo miata ninye chich. Nikijoki enkerai babe kayieu nanu naasheti. Nijoki aa kinyosi enkop. Ore naa sinye olee amu mijo naa dii olaatua nijoki babe ore eninko ore amu dye ile brown ele tipika ole black Eh. peedol lewa difference amu mayieu sii naisaidia lewa majukumu. Osalaba, osalaba 50 ake. Nejo nejo enkerai najoki enkerai kanyoo dii eshetieki irpapit? Nejo babe enchata dii eshetieki irpapit. Najoki wee embarnoto. Nejo nejo 50. Naa ore inakata naa kaata 60 bob te mpesa. Neeku idolta ajo ore peepuoi aabarn 50 naalikakino 10 bob oo mpuka. Najoki babe nchooki kibarni. Yes. Hiyo kesi lazima mulisolve. Bado. Alafu hiyo hiyo content ili trend sana. Yes. Osalaba keji dii apa ina tito ng'ae amu nimesahau site something. Yeah. Keji Bef. Keji Bef Steya. Naa kiasita content creation o ninye. She's a talented lady eh. Wandi kanyoo oshi pitoonaki nijo ipuopuo aas ositeyia? Keji keji oshi like terms Keji attract and like terms Attract. repel. So we are the like terms. We attract each other. Eh? Yeah. Huyo ni keji oshi my type. Yeah, keji oshi Oh, your type. Eh, keji oshi huyo ni type yako, so huyo ni type yangu. Kicontent ama Yeah. kikila kitu. No, kicontent. Ah, okay. Unajua si kikila kitu kicontent. Unajua siku siwezi kula stock. What? Yes. Okay, Yeah. with kula stock. Siwezi kula stock. Maana biashara itaanguka. Kabisa. So muna mumepangia aje fans wenyu? Maana mumeshika kushika. We are so grateful. Ore content ang naa at least kincho irmaasai ashu iltung'anak muj loogira aing'or ena content ang enashe amu wametukubali. Yes. Yeah, so ore Bull tenebo o Steya naa we are going soon, we are coming up with a new channel. Ni keeku ekira pokirare naa kayiolo ajo ipuopuo anyorraa ina siai. Exactly. Yes. Keeta oshi ingolikinot ninterua iyie aimaa anaa ninteru aas comedy? Yeah, challenges are there. Kwa sababu okay, I won't say exactly challenges kake iyiolo ajo ore pooki toki naa process embulunoto. So I won't call it a challenge. Amu eton enikinterunye. I'm just 2 months old. Hata sijui kama imejaa. Lakini venye imeenda viral imekubalika. Kake idol ake ingira ajoki aki bab ole tonyua nikijo comrades ole bab tenaa ninye kidimayu nikibol WhatsApp group nikinyang'aki iyie camera amu camera dii ake shida na sound kidogo hapa na pale. Yes. Yeah, so in summary nimesema camera kidogo, hizo sounds ikuwe clear. Kajo nena nai challenges naidim atejo yeah, idimayu Odupoto, what is the benefit you've got? Nyoo dupoto? So far so good. Maidim aimaki enchoto dupoto amu eton itu adupore kwa sababu I'm still upcoming. Kake ore peelotu erishata naa Kujulikana ni faida. Sure, kujulikana ni faida by the way. Ore imita street ni hi sasa Bull. Nijoki poa sana. Ore paa kaata nkiti 50 najoki si tukunywe soda. Mimi ore na, dupoto na naata- mbona mimi hujainunulia? Wewe usijali, nitakupanga, nitakupanga. Juli kati kuna deal naivana. Ama namna gani? Emining ajo atunuka aitobira apa along oljiko, aipanga apa along oljiko, kuna deal naivana. Ore Deal paabol- naivana? Ore paabolu nena kuk nalo ainyang'u shai. Kanu atoning'o ajo inyang'utua Mount. Kinyang'utua Mason Mount 70 million. Najo tadi toki aliki enkitok ajo kinyang'utua ainyang'u Andrew Onana 50 million. Olonyor Enkai naa sul enkitok. Najoki ore dii painyang'u ele kaputi, manoto duo sai esipata olalai pii orkaputi. Naa enkitok natusula naajoki amaa teneeku inyang'u Mason Mount lo Andrew Onana Naa keng'ura niminchopo. Nibidi olonyor Enkai paapir orkuo. Alaitoru Ainyang'u orkaputi. Anyaka ajoki ele kaputi olonyor Enkai. Yani piiwuang'ie aibu. Esulare. Alafu nadol ingira airura tendapash eji negira enkerai airowuaje enkare naitukuye empirbil pajo babe sitakunywa sukari. Olonyor Enkai kesulisho intomonok. Naa tinimitii tayari piyamisho takasa tapala. Amu etijing'a yiok entaboi. Amaa naa olonyor Enkai ementorrono naa teneeku milo esotore. Amu keeku naa mira sure miyiolo ninye tenaa ketii esukari enkaji amu itu naa dii iyau. Neeku imbatisha. Nanu enkitok peepik enkare enkima najo oshi najoki shai amu manyor oshi shai natii esukari. Neeku kajito duo nanu enake shai dii etii tenkitok. Naitadamu naa pemikaja pemelo ake nemepik esukari amu maok oshi esukari. Najo najoki babe nemepik taa nai esukari. Nejo ninye yoj enkare onkikombeni ena. Kisul kenya. Netonita lewa. Oyie mpapa kesotore olonyor Enkai. Keja Eldoret amu atodua itii airport. Eji ningira ajo peenyoki amu kelelek shai enchata ombili ake. Bro sidai Eldoret. Ore oshi esiai ang naa pekipuo aisindikisha Lumba lopoito Australia. Ijo Lumba Oyie oshi apa Enkai opop. Apa dii apa kila weekend naipoti ajo kulo Lumba isiet 10 lopoito Australia oisindikisha aranyaki osinkolio mpaka nejing enteke. Najo alo airport kumbe keetae sinye enkiti cafeteria airport. Naa enchata ombili shai. Neeku ore paisindikisha kulo lewa paisho enkiti toki najo alotu naiputaki hoteli enaduo toki naishooki olonyor Enkai. Ama Bull, what are your plans? Nyoo dii ingira aipanga? Kai idolie Bull in future? Wow. Ore Bull naa kadolta ore ilarin ooponu naa enking'asia. Enking'asia entoki naji enking'asia. Ng'ura kejo oshi Enoshi naji enking'asia ogira? Noshi ejo nakata meyieu inosaki. Entito meetae, meetae. Yiolo oshi entoki naji olenkiteng naya enkong'u. Olenkiteng naya enkong'u. Entito meetae. Keeku kebikini ake ajo enaa emen ninye Sunday. Neeku ore taa Bull TV terishata nagira alotu naa kelo aaku matejo channel sidai oleng amu channel naa aisho Enkai enashe amu kaishorita mbolokinot. At least I'm doing different fashions. Melo aikata duo neton fans lainei ometejo kisoea inji oshiake ias iyie. No, I have new fashions in every day. Can you create a content with this interview now? Keeta vile nikindim ai create content kintashe. Bro, kaidim nai create content onashata ostima, kaidim ai create content oltung'ani oimita enewueji. Yeah. Ngira sio content. Eh, how are you bwana? Hakuna shida ukionekana kwa hii interview. Robinson Mereu, vipi? Ah, sitaonekana tuko Ndulele ndio huyu. Evidence. Yes, Bull. Yes sir. So tunasema juu ndio hiyo lori kubwa sana. Ore duo streets. Ah, kisidan streets. Eh, maikireta content ena lori. Eh, olonyor Enkai. Napa msaada taa orkarsulai ena natabawua. Nina msaada orkarsulai. Eh, nina msaada orkarsulai. Etabawua. Matoosho olaini. Emikiworro taa olonyor Enkai. Emikiworro maitobirakini amu mikitorra iyiok pookin. Pemikiworro nyoo? Eh pae. Mikiworro msaada orkarsulai amu nina natabawua. We, Bull. Yes. You are doing a wonderful job. Thank you bro. Congratulations. Thanks. Ore duo talent Yes. iyata. Ashe oleng bro. Nabo toki nanu ajoki ara kitejo nai nanu mentor lino. Yeah, you are Or my I'm mentor. saying something wrong. Yeah, you are my mentor bro. Twende na hiyo space. Eldoret tutafika? Kule tutafika. Nikiponu aok entoki naji mursik. Yes. Tell your fans kitu moja ya maana Yes. na uambie wale ambao wanaangalia keton ata tu maswali kake tang'asa siyie irorie fans. Kore kulo fans lainei le Bull TV. Maze kijana wenu sijawahi wa disappoint maze all the way from Eldoret. Ore oshi ore agira alotu tiang' kaimu Eldoret naimu Nandi nadoiki. Neeku kila mahali ntashe center naata fans lainei tinewueji Narok town maze. Alafu yiolo naa iltung'anak lainei le Wasong'iro fully represented. Ing'ura nanu onapita Wasong'iro tenkoriong'. Yes, eton ake kiata Bull. Yeah. Eh, naa hii blazer ni expensive. Enda sukul olonyor Enkai amu olopeny orblazer loitasheki keyieu nelo. Neing'ua ine kordai kordai nelo. Bull, which is your favorite food? Kaa daa oshi inyor iyie? Ai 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 iyieu ade ena section naa naa dijo doi dijo oshi anyor oleng. Olonyor Enkai isotie aikata orkitutu sukuma? Eitu isotie. Eitu aisotie. Iyiolo shomo tetema ekiwoshoki esimu. Which is your favorite musician in the gospel? Gospel. I love modern gospel, eh? So I can go with Sanino Bless. Wonderful. What about the traditional singers? Traditional singers, I can choose. I have so far I have two favorite traditional, or I can say cultural singers. One. Yeah, Kamran Masai. Then I can choose another guy kutoka huko Kajiado anaitwa Musa Ngonyoyo. Musa Ngonyoyo. Yeah, anapenda songs zake sana. Who is your favorite politician and why? Niko na one favorite unajua politician ni moja. Anaitwa Alan Ming'ati. Wengine ni nini? Politician ni moja anaitwa Alan, wengine ni wanasiasa. Nimekwambia politician ni moja na ni Alan. Wengine ni wanasiasa. Alan who? Alan Ming'ati. Oh, the attorney. The attorney general. That man. Yeah. Why do you say ni politician? The man have been such an inspiration in my life. Na keeta oshi oltung'ani laa irrep tenkaraki kerrepitai. Neeta oltung'ani lirrep tenkaraki kening'o kake karrep nanu tenkaraki nkiasin. Yes. Neme lasima paa nanu itaasa, atodua naataasa. Wonderful. Until next time. Eton ake kiponu. Yes. Te Eldoret tutachapa. Karibu Neyiolo life in the streets. Na hatusimami, tumeanza tu, tutakuja hadi kwako. Until next time. Bless.